Diharapkan para jemaah muslimah boleh isikan ruang, kalau boleh fill up the gap, ruang-ruang kosong, supaya kaum bapa kita lebih dapat ruang di belakang lah. Alhamdulillah, jarang sekali anda dapat tempat ya. Forum perdana yang depan semua perempuan, jarang anda dapat tempat. Lelaki kat belakang. Biasa lelaki kat depan, perempuan kat belakang. Tapi di tempat ini perempuan di hadapan. Jadi kalau dah depan sekali. Biar rapat-rapat. Biar yang kaum bapa tu ada space, ada ruang kat belakang tu. Kita berikan kepada kaum bapa kat belakang. Mereka dalam dewan solat, insya-Allah. Alhamdulillah, kita pun sudah terima kunjungan daripada kesemua ahli panel dan juga tuan moderator kita. Hanya tunggu masa sahaja. Sementara para pegawai kita tengah membantu anda di dalam untuk nak menguruskan tempat duduk anda, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa syafi'ina sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang saya muliakan sekalian ahli lembaga pentadbir Masjid Al-Taqwa, sekalian para sukarelawan muslimin muslimah, para belia, dan akhir sekali para hadirin hadirat yang dikasihi lagi dihormati, terimalah salam ukhuwah daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah kurnia sekali lagi dapat kita berkumpul pada malam yang penuh bahagia lagi berkat. Sama-sama kita meraihkan majlis tahunan acara besar-besaran Majlis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam 1436 Hijrah. Maka Majlis Maulidur Rasul kita telah pun bermula daripada jam 2 petang tadi dengan acara menyambut ataupun meraihkan pelajar-pelajar cemerlang. Kemudian selepas asarnya ada persembahan daripada kaum muslimah kita, Jamaatul Rabitah Masjid At-Taqwa. Kemudian syarahan agama oleh Ustaz Badri Shah. Dan kemudian selepas maghrib tadi ada alunan qasidah. Kemudian sekarang tibalah acara kemuncak kita sebelum kita pulang dengan pengisian yang sangat indah, iaitu sebuah forum perdana yang akan dipengerusikan oleh yang berbahagia Ustaz Fakhruddin Zaki yang duduk di tengah berbaju biru. Beliau akan menjadi moderator kita pada hari ini. Ahlan wa sahlan. Sebelum beliau memperkenalkan dirinya, maka saya perkenalkan dirinya dahulu dan selanjutnya beliau akan perkenalkan ahli panel yang lain. Maka Ustaz Fakhruddin Zaki ini adalah pegawai dakwah dan juga imam eksekutif di Masjid Al-Khair di Chua Chu Kang. Benar Ustaz? Daripada Chua Chu Kang datang sini. Masya-Allah. Alhamdulillah, ahlan wa sahlan Ustaz. Maka tajuk forum perdana kita malam ini akan dibicarakan mengenai murabbi terunggul. Ada yang tanya, murabbi apa Ustaz? Murabbi. Nanti kita dengar penerangannya insya-Allah. Sebelum saya teruskan dengan acara kita, suka cerita ataupun saya ingin mengambil kesempatan ini untuk memaklumkan beberapa pengumuman. Yang pertama, bagi yang meletakkan kenderaan, kereta dan juga motosikal, ada motosikal dalam ni. Ada motosikal ataupun kereta yang diletakkan di dalam bangunan rumah di sebelah Chee Hoon Kok Moral Home Society agar dapat dialihkan segera sebaik sahaja selesai majlis kita nanti, agar pihak pengurusan sana ataupun pegawai sana mudah mereka tutup pintu lah, kerana mereka dah berikan kita peluang untuk gunakan tempat meletak kereta. Maka kita bila dah selesai, haraplah kerjasama daripada anda yang meletakkan kereta di dalam boleh alihkan dengan segera. Yang kedua, singgah-singgahlah ke meja di sebelah belakang kiri anda, iaitu jualan amal. Ada 3 gerai. Yang pertama ada pemakanan sunnah, kemudian ada jual-jualan badge yang berupa cenderahati dan sebagainya, dan yang terakhir penjualan shawl
di mana kalau anda tak punya e-cash, anda boleh pakai Nets. Itu keistimewaan negara itu. Singgah-singgahlah sana. Kalau takut ramai, sambil-sambil dengar syarahan, boleh tengok-tengok. Baik, tanpa membuang masa, itu sahaja yang daripada pihak masjid ingin kongsikan. Tentu sekali anda tak sabar nak dengarkan apa yang bakal dikongsikan oleh ahli panel kita. Tanpa membuang masa, saya serahkan mikrofon ini dan dengan segala hormatnya majlis mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Fahrudin Zaki selaku moderator. Falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsani walhamdulillahil qadimil awwali wabil akhir minat tahawuli thumma salatu wassalamu sarmada ala ahmadi khairi man qad wahada. Alhamdulillah, syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan limpah kurnia dan keizinannya, pada hari ini kita bertemu. Dan mungkin di kalangan para jemaah muslimin dan muslimah sudah daripada siang tadi bersama-sama dengan program di masjid ini, dan bersama-sama dengan Ustaz Badri Shah juga pada siang tadi dengan syarahan kalau tak silap tadi iman dekat mana, ya? Nasib baik tak buat iman kat mana, iman kat mana gitu kan. Kalau dia buat seronok juga, boleh masuk YouTube tak? Jadi alhamdulillah, pada hari ini saya diberikan kesempatan. Terima kasih juga diucapkan kepada yang berbahagia Ustaz Maaz dan masjid ini kerana sudi mengundang saya untuk menjadi moderator. Pada hari ini bukan saya nak berbual, tapi pada hari ini yang berbahagia Ustaz Badli Shah dan Ustaz Ahmad Dahri bersama-sama dengan kita. Tapi sedikit sebanyaklah memperkenalkan diri. Saya Ustaz Fahrudin, seperti mana yang dikatakan tadi oleh pengurusi, bertugas di Masjid Al-Khair. Dan di sebelah kanan saya Ustaz yang tidak asing lagi, Ustaz Badli Shah, yang begitu terkenal di Malaysia dan juga di Singapura. Dan di sebelah kiri saya Ustaz Ahmad Dahri yang juga terkenal di Singapura. Alhamdulillah, walaupun demikian songkok saya tetap menang. Jadi macam mana pun songkok saya juga menang. Alhamdulillah, syukur. Baiklah, untuk tidak membuang masa lagi, pada hari ini insya-Allah kita akan membincangkan tentang satu tajuk, murabbi terunggul. Apa benda murabbi ni? Rebai ke benda? Tak kan, murabbi. Jadi kita nak tahu apa itu murabbi. Jadi kita akan ada beberapa pusingan lah yang tak kita kongsikan bersama. Jadi insya-Allah pada kali ini kita nak mengetahui sedikit sebanyak contoh tauladan daripada junjungan mulia kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macam mana dia mentarbiah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke arah kecemerlangan. Macam mana dia didik mereka ini sehingga mereka berjaya sehingga kini. Jadi untuk kita mengetahuinya ada pecahan-pecahan dia. Jadi yang pertama sekali, antara soalan yang saya nak mengajukan kepada yang berbahagia Ustaz Ahmad Dahri, yang lebih putih daripada saya, masya-Allah. Alhamdulillah, saya ada gelap sikitlah. Jadi Ustaz, saya akan bertanya dengan Ustaz Ahmad Dahri, kemudian kita berpindah kepada yang berbahagia Ustaz Badli Shah. Ustaz Ahmad Dahri, apakah yang dimaksudkan dengan murabbi? Mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang tak tahu, mungkin yang macam tahu. Jadi Ustaz, apakah yang dimaksudkan dengan murabbi, dan ada tak perbezaan antara tarbiyah Islam dengan yang lain? Dan kalau boleh Ustaz terangkan juga tarbiyah tu apa benda? Ni semua macam bahasa-bahasa Arab sikit ni. Murabbi, tarbiyah. Dipersilakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat sikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dzakarallaha katsira. Terima kasih saudara pengurusi forum pada malam hari ini yang berbahagia Al-Akhir Karim Ustaz Fahrudin Zaki, dan juga yang kita muliakan gandengan saya pada malam hari ini Al-Akhir Karim Ustaz Badli Shah, bapak-bapak, ibu-ibu,
ibu-ibu. Karena ibu malam ni lebih banyak daripada bapak. Jadi untuk adil sebut berkali-kali ibu-ibu. Pertama sekali sebelum kita masuk kepada soalan yang diajukan, sebelum kita jawab, saya ingin mengajak kita semua bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala, di mana kita adalah di antara hamba-hamba Allah yang diundang Allah taala datang ke majlis mulia ini. Kalau tanpa diundang oleh Allah, pastinya kita tak boleh sampai ke sini. Jadi mari kita isi undangan Allah ini dengan menambahkan lagi ilmu pengetahuan kita. Walaupun tadi siang saya diberitahu bahwa ibu-ibu telah mendengar apa yang telah disampaikan oleh Ustaz Badlisah tentang iman apa tadi? Iman kat mana? Biasanya awak kat mana begitu. Ini iman kat mana? Nah, sekarang ini pula kita nak tambahkan lagi tentang tajuk yang jarang-jarang diperkatakan, yakni bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah murabbi yang terunggul. Bapak Ibu sekalian, murabbi ia adalah berasal daripada bahasa Arab, bukan bahasa Boyan. Dia bahasa Arab. Asal katanya Rabbi. Yang Mak Haji, Pak Haji sering sebut ini ayat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi. Nah, segala puji bagi Allah Rabbil Alamin. Rabbi ini kita biasa sebut Tuhan. Sebenarnya kurang tepat. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Rabbi, ini dia. Rabbi ini artinya yang mendidik, yang mengatur, yang mengasuh, yang membimbing. Itu makna Rabbi. Jadi segala puji bagi Allah yang mendidik alam. Segala puji bagi Allah yang mengasuh alam. Segala puji bagi Allah yang mengatur alam. Segala puji bagi Allah yang membimbing alam. Itu maknanya Rabbi. Jadi kalau Nabi Muhammad murabbi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pendidik, pengasuh, pengatur, pembimbing dan lain-lain banyak maknanya lagi. Nah, jadi malam ini kita nak fokuskan tentang tajuk kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah murabbi yang terunggul. Memang tuan-tuan, Bapak Ibu sekalian, memang saja, memang tepat bahwa gelaran atau sebutan terunggul, murabbi terunggul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang saja, memang patut. Karena apa? Karena baginda sallallahu alaihi wasallam adalah pendidik. Beliau adalah pengasuh. Beliau adalah pembimbing. Beliau adalah pengatur dan segala-galanya. Sehingga tadi disebut oleh Allah dalam Al-Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya bagi kamu Rasul itu adalah contoh yang terbaik. Maksudnya, kalau kita mau menjadi pendidik yang terbaik, contohlah cara Rasulullah mendidik. Kalau kita menjadi pengasuh yang terbaik, contohlah Rasulullah. Kalau kita menjadi pembimbing yang terbaik, contohlah Rasulullah. Kalau kita menjadi pengarah yang terbaik, contohlah Rasulullah. Dan apa juga dalam konteks kebaikan, Rasulullah itulah sebagai role model. Tidak ada yang lain lagi. Itu satu tuan-tuan. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjaya dalam mendidik umat, tidak hanya kejayaan di dunia, malah juga kejayaan akhirat. Ada setengah-setengah pendidik, dia hanya berjaya mendidik muridnya di dunia, tapi akhirat hancur. Ada pula tak berjaya, dunia pun tak berjaya, akhirat pun tak berjaya. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah murabbi, pendidik, pengarah, pengatur, pembimbing yang berjaya dunia wal akhirat. Tentu kita nak tahu sistem apa yang digunakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mendidik. Para hadirin sekalian,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendidik melalui sistem murabbi. Murabbi ini maknanya ala ketuhanan. Ala ketuhanan itu juga artinya apa? Cara Islam. Nabi SAW mendiri secara Islam. Pendidikan dalam Islam adalah pendidikan yang memberikan kebaikan duniawi dan ukhrawi. Itu maka disebut murabbi. Sebab beliau ini mendidik adalah ikut sistem ala ketuhanan. Cara Islam, bukan cara barat. Akhirnya Rasulullah SAW mengeluarkan graduan yang berilmu, yang beriman, yang beramal. Kalau istilah sekarang nih, insan yang di bawah didikan Rasulullah SAW adalah insan yang siap pakai, menghasilkan insan yang berilmu, menghasilkan insan yang beriman, menghasilkan insan yang beramal. Ada setengah-setengah pendidik hanya menghasilkan para didiknya dengan ilmu, tapi iman enggak punya. Ini bukan ala Islam, bukan murabbi ala Islam. Tapi ini biasanya pendidikan ala barat. Berhasil mencetak manusia memiliki ilmu pengetahuan, tapi tidak punya iman, tidak punya amal. Itulah dunia pendidikan hari ini, tuan-tuan. Sebab saya katakan tadi, sajak dan tepat bahwa gelaran murabbi ini disandarkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kedua. Yang ketiga, baginda sallallahu alaihi wasallam seorang murabbi, seorang pendidik, pengarah, pengasuh dan pembimbing cara Islam. Beliau tidak hanya sekadar mengajar seseorang itu menjadi pintar, ya. Bukan hanya untuk menjadi manusia pintar semata-mata, tidak hanya untuk mendapatkan kelulusan cemerlang semata-mata di dunia, tetapi Nabi kita Muhammad SAW, saya katakan tadi, mendidik manusia, mengasuh manusia, membimbing seseorang manusia itu cemerlang dunia, cemerlang akhirat, sekaligus menjadikan orang-orang yang dididik oleh Rasulullah SAW menjadikan insan yang insaf, insan yang bertaubat. Sebagai contoh, ada satu kisah seorang pemuda menemui Rasulullah SAW, yang mana pemuda ini mau masuk Islam, tapi ada syarat yang diberinya dengan Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah, rasa-rasanya ajaran Islam yang baginda sampaikan itu begitu mudah, begitu tertarik. Tetapi oleh bagaimanapun ya Rasulullah, saya mau masuk Islam itu, tetapi ada perkara yang saya tidak boleh tinggalkan. Susah saya meninggalkannya. Justru kalau saya masuk Islam, tapi kerja yang saya tak boleh tinggalkan itu saya kerjakan juga, saya mau masuk Islam. Lalu kata Rasulullah, apa dia yang kamu tak boleh tinggalkan itu? Kata si anak muda ini, saya sangat suka sekali berjudi. Saya suka berzina. Jadi kalau saya masuk Islam, saya boleh berjudi, saya boleh berzina, saya masuk Islam. Bagaimana Nabi mendidik orang ini sehingga insaf, sehingga bertobat, sehingga menjadi ahli syurga? Kata Rasulullah, tak apa-apa. Hanya satu saja kata Rasulullah yang saya minta kepada anda, yakni jangan bohong. Jangan bohong. Dipikir-pikir, oh mudah, hanya jangan bohong. Akhirnya anak muda ini berkata, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masuk Islam. Kemudian tuan-tuan para hadirin sekalian, tatkala si anak muda ini hendak melakukan perbuatan yang tadi dia hobi, yang dia suka itu, dia berfikir, kalau aku nanti berjudi, kalau aku nanti minum mabuk-mabukan, lalu besok kalau berjumpa dengan Rasulullah ditanyanya aku, adakah kamu minum? Adakah kamu mabuk-mabuk lagi?
Adakah kamu berzina lagi? Kalau aku bilang tidak, padahal aku buat, bermakna aku bohong. Padahal Nabi Muhammad bilang jangan bohong. Subhanallah. Dengan pendidikan murabbi yang seperti ini tuan-tuan, menjadikan anak muda ini berhenti serta-merta tanpa dipaksa. Akhirnya beliau insaf, akhirnya beliau bertobat, akhirnya beliau masuk syurga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia murabbinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tuan-tuan, kalau tadi tanyakan apa perbedaan yang kita alami hari ini. Hari ini tuan-tuan, pendidikan memang tidak sesuai dikatakan murabbi. Kalaupun sesuai kata tarbiyah. Tarbiyah ini artinya mengajar orang pandai, tetapi tidak mengajarkan orang beriman, beramal kepada Allah. Hanya menuntut ilmu semata-mata, tapi ilmu yang dituntut tidak menjadikan dia berjaya dunia akhirat. Barangkali hanya berjaya dunia, tapi dia tak mungkin berjaya di hari akhirat. Itu perbedaannya. Yang kalimah murabbi dengan kalimah-kalimah yang lain. Kemudian tuan-tuan, apalagi resepi Nabi dalam murabbi. Resepi yang kedua yang digunakan Rasulullah, sistem yang kedua yang digunakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah ikhlas karena Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendidik ikhlas karena Allah. Tidak ada mengejar istilahnya upah, tidak ada mengejar istilahnya mau naik pangkat, hanya lillahi ta'ala. Kemudian yang paling ditekankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah mengamalkan ilmu yang disampaikan Nabi. Maka Nabi pastikan, kata Nabi, barang siapa yang mempunyai ilmu tetapi dia tidak mengamalkan ilmu yang didapatinya, maka orang ini, kata Nabi, nanti pada hari akhirat tidak boleh menggerakkan kedua telapak kakinya. Sebab Nabi kata, pada hari akhirat nanti kita ini, na'udzubillahi min dzalik ya, belum tentu boleh bergerak daripada tempat kita sebelum kita dapat 4 menjawab pertanyaan Allah. Di antara yang 4 ini, kata Nabi, an ilmihi ma amila bihi. Adakah ilmu yang kalian pelajari itu kalian beramal dengannya? Maknanya pentingnya ilmu yang kita dapati kita amalkan. Maka Nabi SAW tidak gairah, tidak begitu gembira kalau orang datang belajar ramai sampai penuh sesak masjid, ramai yang datang, tapi tidak banyak yang mengamalkan ilmu yang diajarkan. Maka kejayaan seorang murabbi, ini tuan-tuan, ya, untuk terakhir, kejayaan seorang murabbi, kejayaan saya malam ini dalam menyampaikan ceramah, demikian juga nanti yang disampaikan oleh Ustaz Balsa, kejayaan kami dalam menyampaikan ilmu pada malam hari ini bukan karena banyaknya bapak ibu yang datang, tapi sebanyak mana ibu yang mengamalkan ilmu yang kami sampaikan. Disitulah letak kejayaannya. Oleh karena itu saya berpesan kepada diri saya dan saya mengajak kita semua, pastikan ilmu yang kita dapati ini kita amalkan untuk kebaikan hidup kita dunia dan akhirat. Wallahu alam. Terima kasih Ustaz atas penerangan yang disampaikan mengenai lebih-lebih tentang kisah para sahabat, yang seorang sahabat ni dia masuk Islam tapi dia nak buat benda yang mengarut lagi, tapi syarat dia satu je, jangan bohong. Dan at last dia berjaya untuk membersihkan dirinya daripada maksiat tersebut. Tapi bagaimana pula orang yang keras kepala, hatinya keras, perangannya na'udzubillah min zalik, kan? Kalau macam kita tengok dia punya perangai dia, kalau dia mati pun bagus, terfikir macam sampai begitu sekali kan, terfikir macam gitu sekali. Adakah cara-cara untuk menterbiah orang macam gini? Ustaz, jadi dalam kesempatan ni anak berpindah pula kepada yang berbahagia Ustaz Badri Shah. Bagaimana pula kalau perangai ataupun orang-orang yang jenis macam lihat betul lah Ustaz? Adakah di dalam Islam satu approach yang kita ambil dari sudut memukul, termasuk di dalam tarbiyah itu? Walaupun mentang-mentang dekat sana ada cerita pasal jangan pakai rotan lagi kan, tapi ini tak ada kena-mengena lah. Tapi pasal memukul, boleh tak memukul ke sepak terajang ke siku ke apa? Boleh tak Ustaz? Kalau dalam dia punya tujuan dia nak tarbiyah, tapi dia punya approach dia macam tu, boleh tak Ustaz? Dipersilakan Ustaz.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Fakhruddin Zaki selaku moderator forum. Rakan bicara wara Al-Fadhil Ustaz Dr. Andes Haji Ahmad Dahri. Seterusnya lembaga pentadbir, para pegawai, sukarelawan Masjid At-Taqwa, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, tuan-tuan, puan-puan, mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. Ustaz Fakhruddin bertanya, di dalam Islam boleh atau tidak kita ini memukul untuk nak mendidik? Kalau di istilah di Kuala Lumpur dipanggil boleh tak merotan untuk mendidik? Jawapannya ya, boleh. Dalilnya, kalau dalam bab anak-anak ada hadis yang Nabi pernah menyatakan, muru auladakum bis salati wahum abna'u sab'i wadribuhum 'alaiha wahum abna'u ashrin. Suruhlah anak kamu untuk semayang bila umurnya 7 tahun. Suruh saja, jangan dipaksa. Maknanya waktu maghrib masuk, beritahu pergi semayang. Dia nak semayang menghadap Tokyo ke, menghadap Korea ke, itu biarkanlah dia menghadap di mana-mana. Dia ambil wuduk habis basah semua badannya pun tak apalah, suruh saja. Tetapi wadribuhum 'alaiha wahum abna'u ashrin. Bila umurnya 10 tahun, itu baru didisiplinkan, dirotankan kalau dia tinggal solat. Dalil inilah yang digunakan oleh para ulama untuk menyatakan boleh memukul anak. Bahkan Imam As-Sayuti menyatakan rahimahullahu abdan allaqa fi baitihi sautan yu'addibu ahlahu. Apa artinya? Kata Imam As-Sayuti, Allah akan menurunkan rahmatnya kepada mana-mana keluarga yang menggantung rotan di rumahnya guna untuk mendisiplinkan anak-anaknya. Oh, itu dapat rahmat, digantungkan rotan dekat dalam rumahnya. Bahkan lebih jauh daripada itu, jangankan anak-anak, isteri pun boleh dirotan. Itu kalau degil-degil itu boleh dirotan. Boleh dipukul. Dalilnya ada satu hadis yang Nabi ucapkan dalam khutbah wida, khutbah akhir. Tadi kita petang cerita khutbah akhir, tapi tak semua yang saya sampaikan. Ada lagi yang Nabi tekankan dalam khutbah itu, walakum alaihinna alla yu'ti'na farsyakum ahadun takrahunahu fa in fa'ala dzalika fadribuhunna darban ghaira mubarih. Hadis sahih riwayat Muslim. Nabi pesan, orang perempuan, jangan kamu bawa orang laki-laki yang tak disukai oleh suami kamu ke atas kasur kamu. Farsyakum tu katil, atas katil-katil kamu. Kalau kamu buat begitu, maka boleh dihukum darban ghairu mubarrih. Boleh dipukul, tapi pukul yang tidak mencederakan. Ulama membahaskan hadis ini. Isteri apa yang sanggup bawa laki-laki duduk di atas katilnya? Jawapannya, hadis ini boleh dibaca dari sudut simboliknya. Hari ini isteri sudah tidak bawa suami orang atau mana-mana laki-laki masuk rumah, tapi dia bawa telefon masuk rumah. Dalam telefon itu ada WhatsApp group, ada Facebook, geng kawan-kawan, batch 198, batch 197, college, politeknik, apa macam-macam. Laki-laki ada semua campur-campur. Dia melayan kawan-kawannya yang laki-laki ini sampai di atas katil. Itu maksudnya. Suami ada di sebelah, dah wangi-wangi dah suaminya. Dia masih lagi main telefon. Gini, main dengan laki-laki lagi, tapi dalam telefon. Ini kalau para suami saya pesankan, kalau isteri perangai begitu boleh dihukum itu. Boleh dihukum. Tapi darban ghairu mubarih, yang tidak mencederakan. Baik itu dalam Quran pun, kalau bab isteri, kalau dia buat kesalahan itu memang boleh dipukulkan, memang ada panduan. Contoh isteri yang nusyuz. Nusyuz ni makna isteri yang tak dengar nasihat.
kita suruh dia tak ikut, yang kita larang itu yang dia lakukan, maka boleh dihukum. Hukumnya bagaimana? 3 peringkat. Pertama, dipulaukan dari madaji', tempat tidur. Hukuman itu. Isteri kita suruh pakai tutup aurat misalnya, dia engkar.